Shalom avelin nabonun. Tunia hin vlog jong hilou, houlimna neokhat kipa a chungchang neokhat kan sei nom in. Khatvei ni masa chun video neokhat kan upload in ahile, chea kan upload pen chungchang chu 2K subscribers kamu jeh a kipana chungchang ahin, ahinla akit vlog kan bol kit kah in tua hin nikhat nini sunga hin 3.5 lang hung pha kit tauvin, 4K hung nai tauvin, kipa um behseh in nabonun. Chu tunia kasei banga chu vlog jong hilou, vlog bol a kache ahin, location jong seida phat ding kating. Hiche ni le thum hi kanei jeh hin, ready sa hi, hiche pen hi ka upload ding ti ka confirm nailou jeh in. Chua tunia kan sei nom chu hile kasei banga chu, nikhat nini sunga subscribers eibolpeh ho le chucheng geiya support eibol ho chungchang in kipa thu kan sei kit in, comments ho hi mi khat cheh in reply kan bol thei naipon, ol ol in kan bol ding hintin, nommo nasa hiuvin lang, kan reply jong um in, kan reply man lou jong um in, chu nei hethem diuvin kahung tao kit in, sopi le nao, nangho jeh a ichan hi vela kapha e ti jong chu kan sei kit in, kipa um behseh in, damna cheh uvin damsel uvin lang, bye bye, kakipah e.